Good afternoon, brothers and sisters. Please all kneel for the novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you." Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore. Even though it should require a miracle, you have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child and her prayers, and all-powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, that all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of our death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness
in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kang sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, Dei kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dei mi nasabutan as sinaotob an sa imong kabutan na atamanan ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Biyernes, sa ika-31 na simana sa ordinaryong panahon, isabay man po niya to sa Santa Misang ini ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving by the following: Faye Marie B. Brescia, Carlo Lorena, Chin, Sean Vincent A. Rodriguez, Dazzle Belga and family, Rosa Santiago, Francis Herbert Takate RN, Maria Lionel Q. Celso, and Dave V. Bigueras. Thanksgiving for sustaining me throughout the review by Danica Joyce S. Ciudadano. For the successful PNLE of Megan Paranyal by Anonymous. For successful PNLE of Jason Patrick Atos by Megan Paranyal. For successful completing the PNLE board exam by Cassandra Christine Imperial. For finishing the PNLE 2025 by Herzel Abiog. For successful nursing board exam by Trixie Manaog Pelonia. And for the gift of life of Carlos Miguel Serrano by Serrano family. Thanksgiving also for the following. By the following: J. Bejerano, Batacan Joshua Benedict, Angela Kim Darag, Mr. and Mrs. Bang Lucido, Edralyn Arevalo and family, and by Anonymous. For passing the board exam by John Rico. For good health by Amelia Apin. In honor of St. Jude by Alice and Nanay Nuida family. For good harvest by Jocelyn Salalima. Special intention by SunWest Incorporated. For USCIS petition approval by a devotee to pass the nutrition and dietetics licensure examination by Regine Macy Antonio. Special intention for safety by Anonymous.
For safe travel of J by Joy Bejerano. To pass the Nutrition and Dietetics Licensure Examination by Mary Grace Icaranum. Special Intention by Corazon A. Bonagua. To pass the Midwifery Licensure Exam by Camarines Sur Polytechnic Colleges. To also pass the Midwifery Licensure Exam by Alice and Nanoy Nuida family. For healing and fast recovery of Jazara Amari Salalima by Jocelyn Salalima. To pass the Midwifery Licensure Exam by Christine R. Tomenyo. For the eternal repose of the following souls. For the souls of Charles Nico and Carlos, offered by Castello family. For the soul of Felicitas, offered by Rischerdo family. For the souls of Karina and Elmer, offered by ZD. For Babet, offered by Michelle Rebato. For Antonio, offered by Mirabueno family. For the souls of Rafael, Jovita, Nilda, and all souls, by Nancy Azarcon. For the soul of Felipe Jr., offered by Bejerano's family. For the souls of Teotimo and Salustiana, offered by Rowena L. Sevillano. For the souls of Romeo and Angelita, offered by Princess Laika Navarro. For the souls of Franco Jr., Romeo Jr., and all souls, offered by Richelle Olaso and family. For the soul of Dennis, offered by Advincula family. For the souls of Domingo, Adelina, Alfredo, Lucia, and all souls, offered by Sevilla and Duque family. For all souls in purgatory, offered by Edreline Arevalo and family. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Makamot sa kakurangan, ang bulwag sa iya't pinipon ngunyo. Mawala na sinsuon, ang Diyos sa mga langit mo. Kita nagkakatiripon sa ngarang kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngani magkanig o kitang magdulot kani banal na atang sa dakulang kapakumbabaan, ako unta na kita mga parakasala sa tuyang rumdumun pagsulsulanan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako, Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kristo
Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin mahirakon, naginikanan kan atang tanganing maninigo asin makangalas na mapaglingkudan ka kan sa imong mga parasunod, warasan sa mo namimibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali, pasiring sa imong mga panuga. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo niya doan enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram kong padagos mga tugang, na kamo pano nin marhay na buot, pano nin gabos na pakasabot, asin naghinulit-hulitan kamo. Alagad na nga sa akong magsurat sa Indo, sa pagkulibat ni nagkapirang mga bagay bilang pagirundom. Huli ta itinaos ako ni Diyos ang balaog na ini. Ginibo niya akong ministro ni Jesucristo sa mga pagano. Sa pagdara kan ebanghelyo ni Diyos sa inda. Tanganing sinda akuon bilang atang na pinabanal kan Espiritu Santo. Kaya kaiba ni Kristo Jesus, may dahilan ako na magugma sa mga gibo ko para sa Diyos. Day ako nangahas na magtaram dapit sa anuman, kundi sa mga bagay na ginibo ni Kristo, huli sa ko. Tanganing ang mga pagano magguyog sa iya. Sa tataramon asin sa gibo, sa bagsik nin mga tanda asin nga ngalasan, sa kapangyarihan ni Espiritu Santo. Kaya, puon sa Jerusalem, sagod sa Ilerico, ibinabalangibog ko ang maray na barita ni Kristo sa gabos kong makakaya. Alagad tinuyo ko na dai ako magbalangibog kan ebanghelyo, kundi sa mga rona na dai panakadangog dapit kay Kristo. Huli tahabo kong magpatindog sa ibabaw kan pinagpundar nin iba, kundi na mautob ang nasusurat. Ang mga dai pa sinabihan dapit sa iya, makakahiling sa iya. Ang mga dai pa nakadangog dapit sa iya, makakasabol. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan at sa iyang kapangyarihan. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan ang sa iyang kapangyarihan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli tag guminibo siya nin mga ngangalasan. Ang sa iyang tuong kamot, asin banal na takyag, nagdara sa tuya nin kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan ang sa iyang kapangyarihan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman ang sa iyang katotoohan, asin pagkamot sa harong ni Israel. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan ang sa iyang kapangyarihan. Nahiling kan bilog na kinaaban ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Ang gabos sa daga, mag-awit sa kagurangnan, mag-awit sa kaugmahan. Ipinahayag din kagurangnan sa mga banwaan ang sa iyang kapangyarihan. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihin mo, O Diyos, nagdadamot ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu, pagbasakan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. kaurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus
nag-usipon sa sayang mga disipulos. Sarong mayaman, iguanin administrador. Asin isinumbong na nagtimasang kan sa iyang mga kayamanan. Ipinaapod, asin sinabihan, ano ining nadangog ko dapit sa imo? Magtao ka sako nin kahusayan kan sa imong pamamahala, hulita hahalion ta ka. An administrador nakapag-isip-isip, ano ang gigibuhon ko kung halion ako kan sa kong amo? Day ko kaya ang pagtrabaho sa daga, masusupog man akong makilimos. Aram ko na ang gigibuhon ko. Tanganin kung halion ako ka sa pamamahala, igwanin mag-ako sa ko sa iyang harong. Saro-sarong inapod ang mga may utang sa iyang amo, asin hinapot kan administrador ang nainot. Gura no ang utang mo sa sakong amo? Sinimbag, sanggatos na tapaya na lana. Sinabihan, uya ang resibo madali, tukaw, isurat mo 50. Dangan naghapot sa masunod, ikaman, gura noan sa imong utang. Sinimbag, sanggatos na bakol na trigo. Sinabihan, uya ang resibo, isurat mo 80. Inumaw kan amo ining administrador na madaya. Hulitas sa madunong an sa iyang ginibo. Hulitaan mga tawong taga-kinaban, urog na naman na madunong kisa mga bakong taga-kinaban na ini, kung mapadapit sa bagay nin kinaban. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan, Pagumaw sa imo, Kristo. Kaso banggi, nagmisa ako sa humapon sa sarong gadan. Tugang inikan sarong haloy nang nagtatrabaho sa Paris, France. Nanamidbid ko duman sa Paris. 3 taon ako duman na chaplain kan mga overseas Filipino contract workers. Kaya haloy kaming istoryahan kay ning tugang na nagbakasyon, nag-uli, taso tugang niyang lalaki nagadan. Dangan si mama niya naghihilak. Midbid ko siya, as inaaraman ko na siya sa nagpa-irahay kan harong, dakol siyang mga nieces and nephews na pinaeskwela, tinabangan niya sa mga tugang niya, kaya dahil na siya nagpaagom. Haloy na nagtrabaho sa abroad, 3 years ma-retire na siya. Sabi niya, pag-retire ko, mapuli ako sa Pilipinas, tanganing padagos kong mariparoan sa kuyang mga mahal sa buhay digdi. Natapig istorya ko ini, malinaw sa iya ang bukasyon. Bukasyon o pangapudan sa iya nin Diyos. Totoo dahil siya nagpaagom, pero subuhay niya. Hininguhan niyang matabangan ang pamilya. Mapakaray suharong, sa mga kaipuhan mag-eskwela, sa edukasyon, mga pamangkin niya, na patapos niya. Sabi pa ni San Pablo, digdi sa inot na pagbasa sa surat sa mga taga-Roma, malinaw kay San Pablo kung ano partikular na mission niya bilang ministro ni Kristo, ang pagbalangibog kan maray na bareta sa mga pagano. Specific sa mga pagano, bako sa mga Hudiyo, kundi mga pagano. Sabi niya, ginibo niya ang gabos niyang makakaya. Tanganing ang marhay na bareta makaabot sa mga pagano. Duman sa daipa nakadangog, dapit ki Kristo.
pinapagirumdum kita, dapat haputon tamanan sa dirita. Sa pangapudan sa tuya nin Diyos, makasabi man daw kita na ginibuta man ang gabustang makakaya. Kung ika-ina, ama, mato ang tugang, engineer, doktor, teacher, padi, soltero daraga, madre. Gabos kita, may bukasyon. Inaapudan kita ng Diyos na magsirbi, mamuot. Arog daw kita. Si San Pablo, inspirasyon niya to. Sabi niya, ginibo niya ang gabos niyang makakaya. Kita daw, ginibuta ang gabos ng makakaya. To love and serve, following Jesus, in whatever state of life, in whatever career or profession we are in. Digdi sa Ebanghelyo, nadangugtaan manungod duman sa administrador na kayamanan kanamo niya na patimasang niya. Tigwaldas niya. Kaya pinaapod siya kan amo, hahalion ta ka na, pero magtao ka ng accounting o report kan mga ginibo mo. Sabi niya, ano daw ang gigibuhon ko kung halion ako kan amo ko? Dahil mo na ako tatao mag-uma. Nasusupog mo na ako makilimos. Pag nawaran akong trabaho, paano na ako? Bago siya pig-resign, pig-expelled, inapod niya sa mga nag-urutang sa amo niya. Susaro, piriya su utang mo, sanggatos na tapayan na lana, uni ang resibo. Isurat mo, 50 tapayan sana. Susaro naman, pira su utang mo sa amo, sanggatos na sakong trigo, isurat mo 80 sana. Pig para falsify niya so records. Pako siya truthful. Ang intention niya, pagdain na siyang trabaho, igwa siyang sisingilon, igwa siyang dudumanan, tamay utang na buot sa iya. When it comes to worse, iba-blackmail niya, iusap niya sa amo, uni talaga sa utang mo nga yan sana sinurat mo. Madunong. Kaya, sabi digdi, inumaw kan amo, itong ginibo kan administrador na madaya, ta sa madunong ang ginibo niya. Huli ta digdi sa kinaaban, mas madunong itong mga taga-kinaaban. Kung manungod sa kinaaban, ang pinagurunan. Siguro, pagirumdum ini sa tuya, dakul man sa tuya na mga tultul na tao na madunong. Kaya lang da inindagayo ginagamit ang dunong ninda, tanganing mapantayan o malampasan, itong mga madaya o corrupt. Kaya, saro sa dahilan ko nga tataan tawong maraot ang intensyon, sabi untang corrupt, tangunya baga na issue ngunyan ang korupsyon. Nga tanag dadanay sinda. Nga nag-uurog an sa indang pagdaya. Tapa, nasuba kong korap, kuminsan minasilinsyo sana. Dahil sinda minakontra. Ngunyan ta sana nariparo yan, naigwa nang nagtatararam. Nang may mga nag-demonstration na. Pero kan magbuto kita, pigbuto tabaga, pigpili ta sa mga korap. Kaya kita man sanaan mababason. Kaya, kay puhan palan, gamiton tamanan sa tung kadunungan sa pagibo kitama. Tanganing an karatan, dai mag-urog. Parte ni kan bukasyon ta bilang para sunod kay Kristo.
magpamibi, kamo mga tugang tanganian sa kuasinan sa indungatang. Magkanigong akoon kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami hilnga ang mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan. Tanganing an ginigibo kan sa mong paglingkod, sa imong kamurawayan ng God makaabot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli sa namumuotan mong aking sa Jesucristo, an sa imong tataramon, na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan. Tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angeles asin santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal. Burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimiibi kami. Pabandala ka ng buon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat, binakinidangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhaan niya man kan kalis. Giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako.
Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinamamaleta niya mo. Ang pagkamuhay mo liwat ipinapahayag, sa kuda ikaw maatagpo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiba kan sa mong Papa si Leo, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asin ang gabos na mga gadaan. Dangan ako asinla sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, nisiring sa langit, ang samong kakanon sa daw, itaong mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan nin kagurangnan,
danay na mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lamban saro. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caeri kami. Cordero kang Diyos na nagpapara, ng mga kasalan kang ginawa. Uya si Jesucristo ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na minaako sa saiya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan
Mamibi kita. Kagurangnan, ang gawi kan sa imong kusog mag-urog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento, kami maandam, huli kan sa imong balaog na magkamit kaining mga panuga. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Diyos na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos na misa magdanay kita sa katuninungan na sin pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangnan. Mahal na puso ni Jesus, pagkamot Diyos nun. Ang pusong ikibuhaman, siring sa puso mo. Puso ng Diyos nun, pusong mahamiso. Kami namuga, pagkabanalan. O simbahan na unawan, langit sa kinaban. Kaugmahan, kabanalan, simong binagi ka. Puso ng Diyos nun, pusong mahamiso. Kami namuga, pagkabanalan. Good evening sa Gabos.